want you full of me. And if it's one for the dirt, then I'm all of these. Baby, get my order right, no air rise. I'ma touch you in all the right areas. I can feed you, you can feed me. Girl, deliver that to me, come see me. Cause it's me, you, you, me, me, you. All night, have it your way. Cause I'm well seasoned, if you couldn't tell. Now let me rock into your body till you hear me out. Turn me on, my baby, don't you turn me out. Take my heart, cause your body like a baby. Let me rock into your body till you hear me out. Turn me on, my baby, don't you turn me out. Turn me on, my baby, don't you turn me out. Take my heart, cause your body like a baby. And let me rock into your body till you hear me out. Tai mes palydėjom už šiltais aplodismentais. Aš galvoju, kad tai būtų karšta mūsų studijoje. Ar galite parėkauti taip, kaip niekada nereikat? Čia taip bent. Pasižiūrėsime, ar Jeba pavarys. Audrius ką parodys ir kiti dalyviai. O dabar jūsų šiltie aplodismentai mūsų pagrindiniam rėmėjui, Lietuvos atlikėjų ir fonogramų gamintojų teisėmis, besirūpinančiai Lietuvos gretutinių teisių asociacijai.